Los ronquidos ocurren cuando aparece un flujo irregular de aire, causado por algún bloqueo como la obstrucción de las vías nasales, la inflamación de las amígdalas, congestión nasal, grasa acumulada alrededor de la garganta, o el sobrepeso de la persona. El ronquido es más un problema social que afecta a las personas que están cerca de ti cuando duermes. Es tanto el disgusto que provoca, que han causado rupturas de varias parejas. No se trata solo de un ruido molesto, para quien duerme con la persona que ronca. A veces, también puede interrumpir el sueño de la misma persona que está roncando. Si quieres dejar de roncar, te tenemos un remedio muy efectivo, que te ayudará a acabar con los ronquidos. Es totalmente natural, y los ingredientes son fáciles de conseguir. De verdad que vale la pena probarlo. Ingredientes: 2 cucharadas de pulpa de aloe vera. Se obtiene pelando un par de ramas y sacando con una cuchara toda la pulpa del interior. 1 taza de agua natural. 1 cucharada de miel de abeja. 1 cucharada de jengibre fresco bien picado. Algunas hojas de eucalipto. Preparación y consumo. Pon a hervir una olla con agua. Una vez que esté hirviendo, agrega las hojas de eucalipto y el jengibre previamente picado. Déjalo servir durante 5 minutos, y apaga el fuego. Ahora deja que se enfríe un poco, y bebe la infusión obtenida. Espera 10 minutos, y ahora toma la cucharada de miel, junto con las 2 cucharadas de pulpa de aloe vera. El secreto para que funcione el remedio, es tomarlo media hora antes de irte a dormir. Esto ayudará a evitar los ronquidos, y que puedas dormir tranquilamente. Este remedio es de ingredientes 100% naturales, y puedes tomarlo a diario. No tiene efectos secundarios. Comparte con tus familiares y amigos en las redes sociales, suscríbete en mi canal, y no olvides darle like.